Santil Hu. Loq'onink, xch'olob'ankil chiru li Qaawa' Dios li qamaak, xk'eeb'al li qatz'aamahom ut b'antioxink. A'an xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Nokoru chi aatinak chi tijok chiru li Qaawa' Dios jo' chanru xk'ut chaq chiqu li Qaawa' Jesus. Moko aajel ta ru li k'iila aatin jo' xqab'i chaq chiru li kutan ewer. A' yaal wi sa' junesal, malaj rochb'een li qajunkab'al, malaj ajwi' sa' li iglees. Qajultikaq naq li tijok a'an kama' li xteeb'al li qaam ut seeraq'ik rik'in junaq li qamiiw. Wan naq li qatij nujenaq rik'in naab'al li tz'aamahom choq' qe, choq' reheb' li qajunkab'al. Ab'an li Qaawa' Jesus kixk'ut chiqu xk'eeb'al maawa' ka'ajwi' a'in sa' xyanq chixjunil li qatz'aamahom. Rik'in li xtij li qawa' Daniel sa' li hu Daniel capítulo 9 versículo 4 toj sa' li versículo 19 naqak'e reetal li jarub' raqalil li natawman wi' li xtij li profeta ut aajel raj ru naq laa'o ajwi' taqak'e sa' xyanq ajwi' li qatij. Xb'eenwa li xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' Dios, xb'ichankil ru malaj xnimankil li xk'ab'a' li Qaawa' Dios, a'an ajwi' loq'onink. Sa' li hu Salmo capítulo 100 naqataw uutz'u'ujinb'ileb' ru aatin chirixeb' li xk'ab'a' li Qaawa' Dios, chanru nak'ab'a'iik xb'aan li qawa' salmista arin, li nach'olob'ank li xtiikilal, li rusilal, li xchaab'ilal li Nimajwal Dios. K'e xloq'al xb'aan naq a'an laj Kolonel, chan. A'an laj k'ojob'anel ch'oolej, a'an laj k'irtasinel, a'an li chaab'il aj k'aak'alenel, a'an li xtiklajik, a'an li xraqik, a'an li qasaqoonak. Ab'an wan naab'aleb' chik li xkomon, ut jo'ka'an naxye li qawa' salmista chirix. Naq nokooseeraq'ik rik'in li Qaawa' Dios, xch'olob'ankil li qamaak ut xpatz'b'al xkuyb'al li qamaak. jo' ajwi' xk'ulb'al li xkuyb'al li qamaak. Naq laa'o nokooseeraq'ik rik'in li Qaawa' Yos sa' li qatij ut ink'a' naqisi qib' rik'in a'an, ch'a'ajaq chik cho'q qe xjachb'al qib' rik'in li Qaawa' Yos. Jo'kan naq, wi q'axal wi' chik toonach'oq rik'in li Qaawa' Yos, q'axal wi' chik yooqo chi xk'eb'al reetal li qamajelal sa' li maak. Naqak'e ajwi' reetal naq maak'a' li qak'ulub' rik'in li Qaawa' Yos. Toj aran nokoowulak chi xk'eeb'al reetal li xnimal li rusilal li Qaawa' Yos qik'in. Ut chixjunil a'in nak'ehok qe laa'o chi xtz'aamankil xkuyb'al li qamaak chiru li Qaawa' Yos ut naq tooxjal ta raj. Ab'anan, wi li naqoyb'eni a'an naq li Qaawa' Yos tixkuy, tixsach li qamaak, tento naq laa'o ajwi' taqakuy li xmaakeb' li jun tesal chiqu. Li apóstol Santiago naxye sa' li hu ajwi' Santiago 5:16, Chech'olob'aaq b'i' leemaak cherib'il eerib' ut chextijoq cherix cherib'il eerib', re naq texk'iraaq. Li roxil, a'an li qatz'aamahom laa'o. Mare yookat chi nume'k sa' junaq li raaxiik', malaj sa' junaq li ch'a'ajkilal, mare laajunkab'lal, mare eb' laawamiiw, mare laak'anjel. A' yaal li k'aru li yo chi majelo'k chawu, maare ajwi' sa' laatzolb'al. B'ar wank reheb' a'in aajel wi' ru laatij anaqwan ajwi'? Malaj ani reheb' laawamiiw, laajunkab'al li yo rajb'al xtenq'ankil anaqwan ajwi' rik'in li tijok? Tijon chirix li junjunq reheb' li k'aru a'an malaj chirixeb' li poyanam ut tz'aama chiru li Qaawa' Yos naq chi'uxmanq jo' a'an naraj. Toowulaq sa' li xkahil ut a'an li b'anyoxink. Li hu Filipenses capítulo 4 versículo 6 naxye, Maak'a' k'a'aq re ru chi ok wi' eek'a'uxl, junelik b'an cheq'axtesi sa' ruq ruq' li Dios lee patz'om rik'in tijok, tz'aamank, jo'wi' rik'in b'anyoxink. K'aru chi aj ix aajel ru naq tattijoq chiru li kutan a'in? Junelik yooko xk'ulb'al ut rilb'al li rusilal li Qaawa' Dios qik'in. Ab'anan, wan naq chi moko nanaq sa' qach'ool b'anyoxink, malaj xk'eeb'al xloq'al rik'in li usilal li xqak'ul chi kanan. K'aru nakawaj xpatz'b'al re li Qaawa' Dios chiru li kutan a'in? K'a'ut naq ink'a' taab'aanu anaqwan ajwi'? Misach sa' aach'ool xpatz'b'al re li Qaawa' Dios naq chi'uxq ta li rajom rik'in li taapatz' re anaqwan. Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe, nakatkoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.